Cuando iniciábamos esta mañana, tempranito a las 6 de la mañana al despertador, contábamos que teníamos visitas que nos iban a estar visitando aquí en los estudios de nuestro programa. ¿Alguna vez pensaste que iban a venir 3 monos? No. ¿No? ¿Tan temprano? ¿Temprano se levantaron? Se levantaron temprano, así es. Le damos la bienvenida y por supuesto el agradecimiento de acercarse. Bueno, integrantes de 12 monos, bienvenidos, buen día, ¿cómo les va? ¿Cómo están? Muy bien. Buen día. ¿Con anteojos? Con anteojos, sí. Con suerte vinimos 3. Porque ellos dos se despertaron y yo no me acosté todavía. Bien, muy bien. perfecto. Nosotros tenemos una frase que yo me despierto con el 11, así que en este caso perfecto. Yo me acuesto con el 11. Me acuesto con el 11. Muy bien. Bueno, tenemos allí a Sebastián que nos está acompañando en la voz, por supuesto, de 12 monos, Sebastián López, Federico Garbanti en el cajón, en la percusión, y esto es la guitarra, si no me equivoco, no entiendo nada de música, pero me arriesgo, Darío Siebenlist. Dije bien el apellido. Perfecto. Presentaciones de 12 monos mañana en Tabosi. Mañana estamos en Tabosi con ahí haciendo un poco el aguante a nuestra amiga Fátima Heinze, que tiene la asociación Alguien Como Yo, de lucha contra la fibrosis quística, así que estamos ahí en Tabosi colaborando un poquito. Y además se van a estar presentando en Santa Fe y además hay otra actuación programada para la ciudad de Paraná con los Cafres. Tenemos primero el 5 de mayo en Tribus, ¿no? Ajá. Con una banda de Santa Fe que se llama Santa Karma, y el 13 de mayo acá en Paraná con los Cafres. Bien, perfecto. Bueno, vamos a escuchar un poquito de música. Arrancamos el viernes ya desde tempranito. Bueno. ¿Cómo no? ¿Vamos con Sonreirás? Dale. Tal vez dejarte está muy mal esta vez, pero no moriré con las ganas. Hoy sanaré, renaceré. Y cuando el sol te traiga el sol, solo quedaremos nosotros. Y el sol tal vez se quede en este momento, en este lugar. Está muy mal esta vez, pero no moriré con las ganas. Hoy sanaré, renaceré. Y cuando el sol te traiga el sol, solo quedaremos nosotros. Y el sol tal vez se quede una eternidad en este lugar. Siempre será este momento, el despertador, este lugar. Y cuando esté lejos, tal vez entonces sonreirás. Tal vez buscarte está muy mal esta vez, pero no moriré con las ganas. Hoy sanaré, renaceré. Y cuando el sol te traiga el sol, solo quedaremos nosotros. Y el sol tal vez se quede una eternidad en este lugar. Siempre será este momento, esta mañana, este lugar. Cuando esté lejos de esta ciudad y pase el tiempo como el mar, tal vez entonces sonreirás. Tal vez
Besarte está muy mal esta vez, pero no moriré con las ganas. Tal vez dejarte está muy mal esta vez, pero no moriré con las ganas. Hoy sanaré, renaceré. Aplausos, felicitaciones para dos semanas que le sonríe al despertador. Bien, le sonríe este viernes. Nos quedó un instrumento para el pie que te queda libre. Lo tiene lastimado. Lo tiene lastimado. Hay un percance, después lo contamos. Se le vamos a buscar algo para que le venga así completa el hombre orquesta. En realidad él me maneja a mí. Ah, claro. Hay un fuelle por detrás, entonces me claro. va tirando oxígeno. Ahí está. Bueno, nosotros ya nos vamos, pero vamos a dejarlo con los chicos. Tenemos ganador, Eli, del sorteo de hoy. Manuel Arijón con el 639, ya nos vamos a comunicar con él, es el ganador de esta mañana. Nos mandaba a las 6:13 tempranito su mensaje, así que muchas gracias a toda la gente que estuvo jugando. Hoy con préstamos y servicios como todos los viernes, así que Manuel Arijón 639, el ganador, felicitaciones. Ya nos vamos a comunicar con él y le vamos a contar cómo tiene que hacer para retirar el premio correspondiente. Estamos con la gente de 12 monos en este viernes para despedir la semana con buena música. Y le vamos a plantear un desafío. A ver. Se conoció en esta semana que nuestro amigo, porque es nuestro amigo en realidad. Sí, muy temprano para el desafío. Justin Bieber se sumó a esta canción que es conocida y se llama Despacito, de Luis Fonsi y de Daddy Yankee. Daddy Yankee, gracias. ¿Se animan a tocar algo, a improvisar algo? Del Despacito, la verdad que... A ver si ustedes están a la misma altura. O pueden mejorarlo. Estamos a una altura, a esta altura estamos a una altura. no escuchamos. No sé qué podemos hacer, gordo. ¿Podemos hacer algo de Justin Bieber? ¿Podemos hacer algo de...? O podemos hacer Puerto Sánchez también. Bueno, me encantó. Bueno, el gordo, primero que nada, el gordo quiere mandar un saludo porque quiere mandar un saludo a un amigo de cumpleaños. Bueno, el saludo es para Alexis Mateoda, que es un amigo del gordo y también de nosotros. Bien. De Viale, que lo vamos a ver mañana, así que ahí va, feliz cumpleaños para Alexis. Está vos y Viale todos unidos. Está todo ahí en la misma altura. Exactamente. Bien, Ya que estamos con la altura. Bueno, el desafío de Justin Bieber quedará para... Lo ensayamos para... Queda Tenemos pendiente. nuevo compromiso. Te lo ensayamos para el lunes. Bueno, Sí, dale. Lunes, pero puede ser en otro horario. No, es el despertador. Venimos. Dale, vamos a ver qué podemos escuchar también. Otra propuesta de 12 monos. Vamos con otra canción que se llama No sé nada de amor. Bien, y con esta música nos despedimos. Le deseamos un buen fin de semana a todos. Gracias para todos, buen fin de semana. Nos encontramos el próximo lunes con El Despertador. Se quedan con los artistas. Sin saber pedir perdón, sin saber perdí tu amor y ahora se te ve mucho mejor. Y es que yo no sé nada de amor. Yo no sé nada de amor. Ya sé, tal vez perdí la razón para ver lo que pasó, pero ahora se te ve mucho mejor. Y es que yo no sé nada de amor. Y si supiera te diría, y si supiera que es mejor, y si pudiera esperaría hasta que estés mucho mejor. Yo no sé nada de amor. Y yo no sé nada de amor.